Isiginnaartut tamassi ukiortaami pilluaritsi, neriuppunga ukiumut nutaamut iserluarsimassasusi. Kunaap Pissuerissimiit kissaatingaarput inuiaqatigiit ineriartortut, toqqissisimasut assigiinngissutsillu atorluarlugit atugarissaartut pilersinneqassasut. Inuiaqatigiit imminnut inissaqartittut imminnullu pilersortut. 2021 aprilimi kommunimut qinersereernerup kingorna Kunaap Pissuerissi nutaap pilersinneqarneratigut anguniakkat piviusunngortinnissaat suliarineqarlutik aallartinneqareerput. Ukioq manna Kunaap Pissuerissi 2022-mut missigissuusiornerani oqaluttuarisaanermi siullerpaamik 1 milliard koruunit sinnerlugit isertitaqarfiusussatut missigersuusiorfigineqarpoq. Taamatut angusaqarneq nalaattornerinnarmik pinngilaq. Kunaap Pissuerissimuna ilungersorneratigut inuussutissarsiortunullu periarfissiineratigut sinaakkusersuineratigullu tamanna pisoq. Angusaq Kunaap Pissuerissimi tulluusimaarutingaarput, quttavigaakkalu innuttagut sulisartut, namminersortut assigiinngitsutigullu inuussutissarsiuteqartut, sutigut tamatigut tulluussarluarlutik ullut tamaasa ullaaralaaq makillutik ineriartortitsinissamut ulapputeqartut. Kommunip isertitai ukiut tamaasa qaffakkiartormata iluarisimaarnaqaaq, kisianni illuatungeqarpoq. Ajoraluartumik ingerlatsinermut aningaasartuutigut aamma sukkasuumik qaffakkiartorput. Ingerlatsinikkut aningaasartuutit qaffattaaliornissaat apparsarneqarnissaallu Kunaap Pissuerissimi suliassaraarput pingaarutilik. Kommunitut ineriartorpugut aningaasarsiornikkut aamma inuttusiartorluta. Naak coronamik eqqorneqarnikuugaluarluta aningaasat isertitagut ukiut tamaasa qaffakkiartorput, aamma innuttaasut qujanartumik suli amerliartorlutik. 1. januar 2019-imiit massakkumut kommunitsinni innuttaasut 400-nnik amerlisimapput, sulisinnaasullu aamma 250 missaanik amerleriarsimallutik. Mittarfittaarsuarnissamut piareersarneq kommunitsinni ineriartortitsinissatsinni pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, pingaartumik ukiuni makkunani kommunitta avataaniit soqutigineqaleraluttuinnarnera ilutigalugu. Ilulissani mittarfittaarnissaq pillugu massakkut aamma suliat amerlasuut ingerlanneqarput. Innuttaasut akornanni pikkorissarnerit suliffeqarfimmik aallartisaanermut tunngasut kommunitsinni sumiiffinni arlalinni ingerlanneqalereerput. Piareersarnerit ukiuni tulliuttuni suli annertusiartuaaginnarnissaat naatsorsuutigineqassooq. Mittarfik nammineerluni asfaltiinnaavoq, mittarfittaalu kisimi takornarissanik suliffeqarfinnillu pilersitsinavianngilaq. Avataani suliffeqarfiit mittarfimmut attuumasunik sullissisut amerlasuujulluta attuumassuteqarfigisussaavagut, taakkuttaalu Kunaap Pissuerissimi sinaakkusersussavarput tamanut iluaqutaasussanngorlugu. Tigussaasumik piareersarnerit ingerlanneqarput, soorlu Ilulissaniit mittarfimmut aqqusineq ukioq mannamiik suliarineqarnissaa aningaasaliiffigineqarpoq, aamma illoqarfiup iluani inuit pisuttarfii suliarineqalissapput. Illoqarfiup allinissaanut pilersaarut piareerpoq, ukiunullu qulinut tunngaviusumik pilersaarut aamma piareerluni. Uummannami aamma illoqarfiup ineriartornissaanut pilersaarut ukioq manna suliarineqarluni aallartinnissaa aalajangiiffiginikuuarput. Mittarfissuaqalernerup kommunerput suli nukittorsaqqissagaa qularutiginngilluinnarpara. Apeqqutaaginnarpoq qanoq uagut atorluarniarlugu pilersaaruteqarnersugut, aamma qanoq piareersarnersugut. Assakaasut ingerlarsortut suli ingerlarsornerulissapput unititassanatik nunatsinni inuiaqatigiinni tamanut iluaqutaasussamik. 2023-miit aallartittumik kommunitta immikkoortuini inoqassuseq aallaavigalugu sanaartugassat agguataarneqartalernissaat Kunaap Pissuerissimit akuersissutigineqarpoq. Agguariaasissarlu sallu ilusissaa isumasioqatigiinnermi ukioq manna suliarineqassooq. Assersuut. Upernavik nunaqarfiilu qiviaraanni sanaartugassanut kommunitsinni tamakkiisumik 100 millionit immikkoortinneqarsimappata, taava 25 millionit illikartinneqassapput Upernavimmut nunaqarfiinullu. Ukiunullu qulinut siaaraanni sumiiffimmi pineqartumi minnerpaamik 250 millionit sanaartugassanut qulakkeerneqassapput. Suliffeqarfiit Upernaviup eqqaaniittut naatsorsuutigiuaannalissuaat ukiut tamaasa sanaartortoqassasoq minnerpaamik 25 million nalinganut. Taamaattumillu suliffeqarfiutiminnut nukittorsaaqqinnissamut nukissaqalissallutik. Qinikkallu sumiiffimminni sanaartugassat ukiunut tulliuttunut pingaarnersiorlugit ingerlassinnaalissuaat tamakku oqartarnerattuut Ilulissat apereqqaarnagit. Kommunimi aningaasaqarnerput qaffakkaluttuinnartillugu aamma suli naatsorsuutigineqarsinnaassaaq aningaasat sanaartornermut atugassat ukiut tamaasa qaffakkiartuinnassasut. Sanaartukkat suliaareersut naammassisassat saniatigut suliassat nutaat ilamininnguanik assersuusiulaassuunga, tassa ukioq manna sanaartugassat: Ilinniartitsisup illua ataaseq Qeqertaq, ilinniartitsisut illui marluk Saattut, Innaarsunni atuarfik nutaaq, atuarfik nutaaq Ukkusissani, fritidshjemmi nutaaq aamma meeqqeriviup nutaaq Ilulissani, sanaartorfigissaanerit Upernaviup avannaani aamma Uummannap kitaani, meeqqanut inuusuttunullu ornittagaq Kullorsuarmi, utoqqaat illuat Ilulissani, Uummannami asfaltiliuut, Qaanaami Ikerasammilu ivigaasaqqanik arsaattarfiit, Uummannami eqqakkanut aserorterut, inuusuttunut inissiat Upernavimmi, Qaanaami ihaariap iluarsaannera, sanaartugassat agguataarneqarnerat tamakkiisoq takuneqarsinnaavoq kommunitta nittartagaani. Kommunimilu immikkoortuni tamanik kissaatit qiviaraanni kissaatit 609.760.000 koruuninik naleqarput, taamaattumik suliassarpassuaqarpugut. Aalisarneq kommunitsinni uummatigaarput innuttaasuttalu inuunerannut inuussutissarsiornerannullu qitiulluinnarluni. Taamaattumik kommunalbestyrelsi pingaartippaa aalisarnerup nammaqatigiittumik ataavartumillu kinguaassagut eqqarsaatigalugit ingerlajuarnissaa. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup inassutai saqqummeqqammerput, taamaattumik inassuteqaatit naalakkersuinikkut suliarineqalerneranni uagut kommunitut peqataalluinnartariaqarpugut. Ataatsimiititaliat attuumassuteqartut aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup inassutai pulaffigilluassavaat nalilersuiffigalugillu kommunitsinnut sunniutigisinnaasai soorlu pitsaaqutit imaluunniit sanngeeqqutit qulaajarneqarnissaat siunertaralugit. Aningaasarsiornikkut sanaartornikkullu ineriartortitsinissat kommunitsinni isumagisassat ilaminiinnaraat. Inulerinikku kommunitsinni innuttaasut isumassorneqarnissaat pingaarnerit ilagilluinnarpaat. Nunatta Danmarkillu suleqatigiinnerisigut nunatsinni isumaginninnerup iluani patajaallisaalluni ineriartortitsinissami Avannaata Kommuniani suleqataavugut. Inunnik isumaginninnermi meeqqanik inuusuttunillu sullissinerput assigiinngitsutigut siuariarfiungaatsiarpoq. Suliassanik isumaginnittarneq pisariaqarneqarlunilu sukkanerulersinneqarpoq. Isumaginninnerup iluani sulisut piginnaanngorsarneqarlutillu suliniutissanik pilersaarusiornermut ilinniartinneqarput. Illoqarfinni nunaqarfinnilu pisariaqartitsinerusuni ilaqutariit meerartallit amerlasuut ilaqutariittut katsorsarneqarput. Kingunerisaanillu meeqqat atuarfianni atuartut atuarnerminni malinnaasinnaanerulerput. Soorluttaaq aamma kommunitsinni isumaginninnerup iluani angalasartoqatigiit illoqarfinni angalaarlutik malitsigisaanik sumiiffinni sulisunut ikorfartuiartorlutik sulisalernikuusut. Ilaqutariaqarnermullu ingerlatsivimmi imminut toquttoqarsimatillugu oqaloqatiginnissinnaasumik pinaveersaartitsinermillu suliaqarsinnaasumik kommunalbestyrelsi atorfinitsitsivoq. Ukiuni kingullerni susassaqarfiup iluani pisariaqartitsineq annertooq piummat. Suliniutit taakkartorneqartut saniatigut pinaveersaartitsinermut kommunalbestyrelsi immikkut aningaasaliilluni 3 million koruunit. Peqqinnartumik inersimasunngornissamut aqqutissiuinissatsinni meeqqat atuarfianni inerisaaneq pingaaruteqarluinnarpoq. Ukioq 2021 naangajalersoq kommunimi sumiiffinni tamani meeqqat atuarfianni atuartut ilinniartitsisullu aappatsinnik pilersorneqarnerat naammassineqarpoq. Ukioq 2021-mi atuarfinni alloriarfinni misilitsinnerit inernerisa qaffariarnerat tusarluarnarpoq. Atuartut angusaasa qaffakkiartulernerat tamatta nuannaarutigaarput. Neriuuteqarfigaarpullu alimasissumik atuartitsineq, soorlu illoqarfinniit nunaqarfinnut atuartitsinerit aallartilluarpata atuartut angusaat suli qaffasinnerulerumaartut. Siuariartorneq ingerlaannaqqullugu sukataaqqissuugut, suli angusat pitsanngorsarusullugit aamma atuartut ingerlariaqqinngitsoortartut ikilisarniarlugit. Inuiaqatigiinni pingaaruteqarpoq inuusuttut amerlanerusut ilinniagaqalernissaat. Suliffeqarfinni amerlasuuni sulisussanik amigaateqarpugut, suliffeqarfinnilu amerlavallaartuni ilinniarsimasuni piukkunnaatilinnut sulisussanik amigaateqarluta. Kommunitsinni eqqagassalerinerup pitsanngorsarnissaa suliassatta ilagilluinnarpaat. Nunaqarfinni aqquserniornerit, eqqagassanik uninngatitsiviit allallu eqqagassalerinermut pisariaqartinneqarumaartussat 100 million koruunit sinnerlugit nalillit aningaasartuutaasussatut missingerpagut. Aningaasarpassuupput, kisianni eqqaagaqarnikkut aaqqiissagutta pinngitsoorata aningaasartuutigisussaavagut. Naalakkersuinikkut ingerlatsisuniit kommunit eqqagassalerinermut ingerlatseqatigiiffiannut Isaani A/S-imut ilaasortanngoqqinnissarput ujartorneqartuarpoq, tamannalu massakkut nalilersuiffigivarput. Ilaasortanngoqqissaguttali qulaani aaqqitassarpassuit suliarineqarnerannut aningaasartuutaasussanut Namminersorlutik Oqartussat kommunit allat assigalugit akileqataanissaat piumasarissavarput. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe ukiariartornerani Ilulissanut tikeraarpoq kangiata illorsua ammaanersioriartorlugu. Ataqqinartorsuup pulaarnera innuttaasutsinnit alutorineqarluarpoq. Aamma nunani allanik aviisiliortorpassuit peqataanerat kommunitta avammut nittarsaanneqarneranut iluaqutaavoq. Pingaartorsiornartumik ammaanersiorneq ingerlanneqarpoq mannalu iluatsillugu kangiata illorsuanut pilersinniarneranut aningaasaliisimasut suleqataasimasullu quttavigerusuppakka. Illorsuaq alutornartorujussuaq takornariaqarnikkut iluaqutaalernissaa qularnanngilluinnarpoq. Corona suli inituvoq. Sumiiffinnilu arlalinni takkuteqattaarnera tamatsinnut ilungersuatitsisaqattaarpoq. Corona peqqutaalluni ICC-p ataatsimeersuarnissaraluat 2022-mi pisussaagaluaq 2023-mut kinguartinneqarpoq. Avannaata Kommuniani ammaarlunga kaammattuutigissuara innuttaasut tamarmik akisussutissamik kapitinneqarnissaat. Inuiattut tapersersoqatigiissinnaaneq attattuartariaqarparput, annikilliorfitsinni immitsinnut tusaalluta tapersersoqatigiillutalu. Neriuuteqarnikkut ilungersornikkullu angusaqartoqarsinnaasoq nalunngilara. Ullut tamaasa tamanna takuara uppernarsiuarlugulu. Inuit qanimut oqaloqatiginngisarneranni eqqaasinneqartuarpunga sumiikkaluaruttaluunniit neriunneq angusoqarusussuserlu inuttut tamatta pigigipput. Apeqqutaaginnarluni periarfissaq qanoq nammineerluta atorneripput. Inuiaqatigiittut piumavarput pitsaanerusumik atugaqarnissarput aamma sullinneqarnissarput. Tusaaneqarusuppugut sunniuteqaqataarusullutalu. Inuunerup unammillernartui qasujaallutit ilinnullu upperalutit ingerlatikkit nammineerlutit iliuuseqarnikkut. Avannaata Kommuniani ataatsimoorluta ingerlatsineq patajaatsumik toqqammavilernissaa akisussaaffigaarput. Kommunalbestyrelsi sinnerlugu suleqatiginissassinnut qilanaarpunga. Neriuppunga ukioq nutaaq tamatsinnut peqqinnermik iluanaarnermillu nassataqarumaartoq. Kommunalbestyrelsi sinnerlugu ukiortaami tamassi pilluaritsi. Qujanaq.